Kardom don marli, nelimen Angtong Ingti. Pini ajirding aphi nangtum aphan puthot lamarjan selam ponchilo. Pini labangso lamarjan along ilitum kachingki chethan ponji abangke lake non het jong ilitum kethek ponlong Sarthe Phangcho. Sarthe Phangcho amen neli ke-en pen nanglitum ta chinipo. Alangli alongle chiri 21 do, ha Phelangpi mate Kheroni pu along. Halabangso alongle along Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan anparta alanglitum adon arap atum ningkan 40 sose alongle cheraipidet. Halabangso alongle along niphai 25 Phaikuni achiklo, 25th November, pining aningkan abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen jakong cheharjaksi la chiri 21 kacheraidet akeche kebi atum aphan tharle phlotlo, ahem piru thailo. Lasi ladak ilitum athak pen langlo pulo tangte ahokpet akangsai long-etlo. Long ta longlo. Seta ladak ining keduk alam ta dolang. Kopi apotsi ning duk meme ma, labangso alamarjan nangtum lang pajutlo pulo tangte nangtum chini ponpo. Labangso aphrang neli isi bang thekser atum kaningje alam, areng kelok pen kaningje alam neli pinpur ponlang. Justice delayed is justice denied. Ahokpet akangsai ta jongsi inglen thupik hangjang apor en thupik pulo tangte ahokpet akangsai longledet nangnak pu lapuson bang apalam thedam do. Lasi labangso atomo along ta kosonsi laso alam nangkachekengdun ma, nangkachetondun ma, nangtum lang pejutnon, neli than pon clear-po. Neli labangso alo chet ke-otdong athe abang lahelo. Neli ha ningkan 1960 aningkan pensi nangchengji. Sarthe Phangcho alangli labangso alongle kelongji aphan aningkan ningkan alangli kabor-i kachepaduk lapen dak rat atum kacherap kachetodun anparta dak revenue office pen alanglitum aphan kangsaidun angdeng angdeng, court pen kangsai angdeng angdeng neli than ponji aphan bor-i ponpo. Lasi Sarthe Phangcho alongle alam aphuthak chethan ponlo pulo tangte ilitum nangcheng nang ningkan 1960 alom alam pen, 1980s alom alam pen. Si kechengsi neli than ponji pu abangke labangso chiri 21 alongle kedo konatlo. Lapen Sarthe Phangcho ahem konatlo. Sarthe Phangcho ahem lake Nijang Karbi Anglong mate West Karbi Anglong, Tharve Hidi. Alangli hem abangke lapen alongle abangke alangli hem pen asap damchet nangpo. Dak Phelangpi tovar akok mate Kheroni Tiniali pusi pulo, tovar akok pen ha Jirikindeng dam atovar. Dak Don Bosco doji, Don Bosco School la adung amatlo, abiri isivetlo, dak amatlo chiri 21 alongle do. Lasi labangso alongle kechengsi kechepehemphu abangke lake Paresh Sangma pulo. Lake ningkan 1960 alom alam alamlo. Paresh Sangma alanglisi labangso alongle chepehemphulo. Lapen halabangso ahut kopilo mana abangke, laso Paramananda Bhagat abangke do abangke ha along kaprek. Laso aphrang ta aron desi do, ha Kopili akung Golai pu do, lake dak council pen a-farm do, laso farm alongle council atum department alongle Golai pusi pupu. Halaso adim alongsi alanglitum hadaksi tikidunbom dodunbom. Amatsi halabangso aningkan ahut aron re pen kedo atum aphan katharle dolo halaso ahut ta. Amatsi ha Golai pen nangbe amatsi, nangkatjui amatsi, kedo kethak adim chiribomlo. Amatsi non labangso chiri 21 alongle adung arai si alanglitum abang pusi nangkatlo. Amat theklonglo, laso chiri 21 alongle along tiki kelang pu ingram aisi bikok. Amatsi Paresh Sangma aphan alanglitum pilulo. La Paramananda Bhagat atum abang paludamlo. Kapaludam lahelo, laso chiri 21 alongle nangtum thangta klemklelang, thangta tiki ke apot, nelitum aphan nangpektha. Nelitum tikipo, lapen kopima kelong abangke, katiki ason an sitame, amo an abangke lake, mo achitim ke nangthakpo pusi, Paresh Sangma aphan abang piludamlo. Si Paresh Sangma abang mathalo, neli alongle pu bitan thelaklak abangke neli pidetsi melo pu amatsi, alangli elomso aphan abangke peklo. Kejor ta kali, kopine lease aphan, ningkan 10-20 aphan pu lason alo chetok ta ave. Seta alanglitum non amat kedo kethak adim kesung lapen katikiji adim ave pu amatsi Paresh Sangma abang peklo. Si ningkan 1960 pu alamsi chethan damlo, laso aningkan angbong pen abangke hadak kedo nangchenglo lapen tiki nangchenglo. Laso Bhagat atum. Lapen laso aphi abang pilo manthu abangke, Paresh Sangma abangke inut Garo amonit, alangli abang ha apiso ahemsi puthot hadaksi kedo kethak kapathirji aphan alangli cheterek thulo. Ma laso kacheterek ahut labangke ningkan 1983 aningkanlo, 1983. Si halaso aningkan abangke Paresh Sangma abang cheterek juilo, amatsi alangli Sarthe Phangcho pen abangke jirpo. Amatsi Sarthe Phangcho aphan abang longle chejor tekanglo, ningkan 1983, 1983 aningkan abangke jor tekangdetlo. Si halaso longle kejor tekang ahut abangke apatta ta dopemelo lapen dak council circle office pen tame alu abang pajir pamelo. Si halaso alu kapajir ahut Paramananda Bhagat aphan sitame thanlo, lapen alangli tame cheterekpo pusi halaso ahut abangke kroidunlo. Seta pilo manthu abangke alongle namdundet aphi, Sarthe Phangcho chepahemphudet aphi abangke a-Bihari atum, a-Bhagat asangho atum abangke cheterek retdetlo. Kacheterekji kalisi non abangke laso longle kosonsi kacherai longdetji ma aphan abangsi bidi sore chiri ronglo. Amatsi dambom dambom amatsi 1986, ningkan 1986 aningkan abangke ha Hamren a-court alongsi case pidam thu ronglo. Longle ahemphu le case pidam kali, Sarthe Phangcho kali. Case pidam thu abangke komatma aron re pen kacherai bor-idet a-Bhagat atum abangsi ha Hamren court along case pidam thu choklo. Si case pidam abangke lake 1986 aningkan. Halaso aningkan case pidam choklo lapen Thangthang achiklo lapen arni abangke 19. 19 arni Thangthang achiklo 1986, 19 February 1986 abangke Sarthe Phangcho aphan court pen alu nangleroklo. Athe Bhagat abang case pidam choklo. Amatsi court pen hanglo lapen Sarthe Phangcho ta court dunlo lapen chiklo jon throk throksi abangke ladak hearing pu do, ladak hajirlo, court along chedamlo, chedunlo. Pen haladak abangke case pidam abangke kopine nangpasiksak pu pensi case pidam a-Bhagat atum. Longle ahemphu aphansi case pidam thu nephan nangpasiksak pu. Amatsi court along hanglo, si court atum abang arjulo, kachechok chetheng dokok ma pulo, lason ta ave. Kopi alamlo ante pulo, longle alam. Pu amatsi Hamren court pen ke ningje pek lardaklo, longle alam abangke nelitum court pen ke kangsaiji alam thang ave. Longle alam pulo tangte ha circle office. Pulo tangte Nijang Karbi Anglong apharman ke dak Dongkamukam along. Dongkamukam circle office do, haladak le chingsai damnon pu amatsi pijut koklo Hamren court pen abangke. Lasonsi labangso alongle alam ke apot dak Dongka circle office along nanglelo, lapen ningkan 1999. 1999. 1999 aningkan abangke Dongkamukam circle office pen abang laso alongle alam kelong lutdunlo, ingsaidunlo, lapen komat alongsi longle apatta kedovek ma, komat alongsi longle alo kedovek ma, pu pu aphan hanglo, pu Sarthe Phangcho aphan ta hanglo, pen pu a-Bhagat aphan ta hanglo, komat alongsi alo do kedo ma pu hanglo, amatsi Phangcho alongsi kadokave alongle ta, alongle alo ta dopetlo. Amatsi halaso ahut ke hadak kangsaidun ari dak kedo abang lake Bagisa Terang, non ta ongdung tumi chiniji. ARO ke alanglilo, lasi Bagisa Terang alanglisi halaso ahut lamrai pilo, laso Chiri ingkoi ra isi alongle abangke ahemphu abinong ke lake Sarthe Phangcho helo, lapen alanglisi longnangpo pu abangke peklardaklo. Ningkan 1999, 1999 aningkan. Laso aphi kopilo klemthu abangke, laso Bhagat atum laso alongle kelongvekji aphan abangke bidi ko-an ma kedo-an ke latum ke chiripetlo, chepharangdetlo. ARO along pen lamrai pidet aphi ta alangtum kroikre si puthot Hamren a-court along case pidam thu choklilo alanglitum. Te laso alongle aphuthak neli si ahemphu ma neliphan nangthijok lasonsi Phangcho aphan akoi pisi puthot Hamren court along case pidam thu choklo. At Hamren court abangke aphrang koson ma kangsai lasonthotsi ningje thulo. Lake 2004 aningkan Hamren Court iputhulo, longle aphuthak ke nelitum ke kangsaiji atum kali, circle office atum kopima lamrai kipi, kopima kangsai, hala helo kekroi nangji pu amatsi Hamren Court pen abangke Sarthe Phangcho helo ahokpet ahemphu pu abangke court penta, Hamren Court penta peklar thudaklo. Lasi angdeng angdeng langdam pusitame Sarthe Phangcho abangke a-case nanghaibomlo. Lasi laso aphi kopi pisi kacheman ma itum chethan ponthu nang. Seta neli pudamji pu abangke, elomso apor ilitum mathasi nang. Karbi Anglong ke lake ilitum apharman lo, Ru Semson Sing Ingti si kim tekanglo, pen Sixth Schedule aron pensi itum charilo pulo, tribal area pulo, inglong aso ahavar pulo, ilitum si dak ke ahemphu pulo. Seta langdamtha jo. Circle office pen, court pen, lam peklardak, Sarthe Phangcho helo ahemphu pu peklardak anta, ilitum aphan longle nangkithi atum, Bhagat asangho atum, kopilo chomatha ke, laso longle along pen thurthe. Dak ke lake munthi meme alamlo. Lasi 2004 aphi kopilo manthu abangke, 2011 aningkan, neli atomo kangthum dunlong abangke, 2011 aningkan an abangke, dak Karbi Anglong Autonomous Council penta ha Dongkamukam Circle Office along alo palelo, alo pale abang lahelo, Sarthe Phangcho aphan alongle hodai non pu abang alo palelo. Amatsi 2011 aningkan abangke laso Chiri 21 alongle along rat ta chingrumlo lapen Circle Office penta vanglo. Alongle punlo kadokave dak pen Katharle chephan chesiklo. Amat halaso apor ahut, laso Bhagat asangho atum pilo chomatha abangke, nelitum aphan irui apor nangpitha. Irui apor nangpitha, nelitum kacheterekji aphan nang-inghongtha pu alanglitum apor chohanglo. Irui damjui, irui aphi ta non irui apor nangpitha pu chohanglo. Amat la rui hini angbong abangke alanglitum 2011 aningkan abang ako puthot Guwahati High Court along case pidamthu choklilo. 2011 aningkan. Si Guwahati High Court along puthot chingsaithulo. Ningkan hini ke Sarthe Phangcho ke Guwahati kechelat nangverlo. Pen halaso apor ahut abangke neli sitame ha Guwahati si lo charlibomlo, neli ta theklonglo. 2011 aningkan. Lapen ha neli ke Don Bosco School si kecharli apot ha neli school charlibom isi ke ahut, la 2009, 2009 aphranglo lake. Laso pen ta neli ta theklongbom laso longle alam ke. Lapen 2011 aningkan pen Guwahati High Court along chedan chedansi 2013, 2013 aningkan an abangke Guwahati High Court pen tame lamrai pilo. Lamrai kipi abang lahelo, Guwahati High Court pen kipu abangke, longle phelang aphuthak jasemet Karbi Anglong arlo ke lake Karbi Anglong Autonomous Council helo kangsaiji atumlo pusi peklardaklo. Appellate authority pulo hadak Guwahati High Court pen isi klardak pen ketokpon abangke. Lasi hala case pidam ta Bihari atumsi case pidam apot, alanglitum court alam pen aning kangsamse anparta laso longle aphuthak kopine aning kangsamse dolang pulo tangte alanglitum executive committee pu tangte non la council kacharibom anghoi kangnibom atum a-committee alongsi alangtum puthot abangke kachiningri alo pidam nangpo. Pidam pusitame council kopima kipu, kopima lamrai kipi, halasi kroi nangpo pu abangke Guwahati High Court pen ke peklardaklo. Lasi ha ningkan 1986 aningkan pen, 1986 aningkan pen dak 2013, 2013 aningkan anta angdengtin ta Sarthe Phangcho si kopipi a-case ma kedo anta nanghai thailo. Seta alongle abangke chelonglele chelongle. Halo, dak halo itum kamunthi meme alam abangke. Lasi 2013 aningkan laso alamrai pidet aphi abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem nangji kopilo? Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem nangji abangke aphangcho aphan ta hangdet nangpo, anparta halapu Bhogot atum aphan ta hangdet nangpo, la hini abutung aparty aphan ta hangdet nangpo, komat alongsi alongle alo kedo ma kave ma pu abangke aron aphan chotlo, hang nangpo, hearing pu do. La hang nangpo, batai hini ba hang nangpo. La batai hini ta la Bhogot asangho atum abang alo chepaklang thekthe pulo tangte anparke Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke katharli asai angdeng abangke dengphit nangpo, eviction abang klemphit nangpo. Ahokpet keklem nangke. Seta 2013 aningkan, ning chibi-ik tha. 2013 aningkan pen non pining an 2024. 2013 pen 2024 adak an abangthu ke lake Karbi Anglong Autonomous Council pen ke thangta klemkledetlo, langdinglo. Laso angbong ko-an ne Karbi Anglong Autonomous Council along laso alo kethondam, angdengtin kehai alo pangrum-et, sapa-et si thondamkok la lahelo pu kachiningri batai batailo. Non kacharibom CEM along ta pajirdamlo, lapen non kikhibom MP Amarsing Tisso kehai along ta pajirdamlo, seta laso adak abangke thangta klemkledetlo, langdinglo pusi. Si penang an rat atum ta labangso aphuthak asi angtong chibilo, penang an asong atum ta asi angtong chibilo. Mat ilitum kopai keme pusi pupo ma, kopai kelangno pusi pupo ma. Sitame pining aningkan abangke Thangthang achiklo abang, laso Kheroni Phelangpi along abangke PGR VGR alam ki nangklanglo anke. PGR VGR alam ki nangklanglo, dak PGR alo kedo a-Bihari atum, ilitum akorte muti atum aphan, KSA abangphu atum aphan thengdun ak-ak detlo, Karbi Anglong arlo ta hurchudunlo, atok non ta, lapen halaso akachesong ahut, rat kachingrum ahut, MLA akehai Dorsing Ronghang lapen halaso ke EM chotlang, EM akehai Amarsing Tisso alangtum rat athengno nang-arjaplo, lapen alanglitum sonni chechak tekanglo. Eson abangke PGR eviction abang klemvekpo, lapen hini abangke Sarthe Phangcho along alongle along pen abangke March achiklo 7 arni abangke eviction abang klemvekpo pusi chechaklo. Lapen halaso a March 7 pu la Therepo achiklo 7 arni Sarthe Phangcho alongle along pen eviction klempo pu alamthe en pensi Karbi Anglong rat ta hangjolo, arjuverlo, komantulo, komantulo. Arni litphlot ta komantulo. Laso March 7 la litphlot aphi ta chiklo jonthom matangte ni 90, 90 days angbong tharlepo pu ta chechaklo. Seta la chiklo jonthom 90 days chonghongdet aphi ta eviction abangke klemklelilo. Seta isi ning arong abang lalo, non het jong la niphai 25, Phaikuni achiklo abangke eviction abangke klemdetlo. 25th November 2024. Labangso arni abangke Sarthe Phangcho alongle Chiri 21 along pen abangke Paramananda Bhagat, Ramayan Chauhan lapen adon arap atum aphan abangke dak pen tharli phlotlo, ahem piru thailo. Lahelo isi ning arong alam abangke. Lasi ladak kevangcheng abangke Bhogot asangho edonvet alanglitum. Seta aphi abangke longle komatne aphan jorthulo, adon arap chehanglo, lapen aphi hadak birta kelongthu abangke non ke don 9 lekailo pu. Matha-ik tha. Edonvet kevang pen labangso alongle along la eplang along abangke don 9 anang leroklo. Lasi labangke ko-an phere meme ma lapen ko ilitum kachere nangji alam abangke lake thedunglo, ining chibi nangpo laso alam abangke. Lasi non ante ining aronglo, ahokpet abangke lapu-an ajak keding kachesong pen angchundetlo, lapen non keklem nangji dolang ma ilitum. Keklem nangji ke dolang. Seta non kopi pisi klem nanglang ma, la ningje aphrang neli kachoro alamthe kapajir kangtung abang lalo. Laso kachesong along, laso kechun along komat aphanlo itum kachoro meme ke. Lasi neli komatne komatne amen enlo pulo tangte lake kachepatin dokokpo, lasi neli jok amen ta enedetpo. Seta Sarthe Phangcho kehai aphan abang chorovek nangji, pi apotlo pulo tangte alangli arjapthip. Non saru sarhang apor Guwahati kehelat nang hem pen, ha Hamren kehelat nang, ko-an ne laso ajak tangka maha alang ikpiklo, chekong dampiklo, apor ikpiklo. Voiphit seta alangli arjapthip. Lapuson arni ta nanglelo, hala alongle kithivek atumsi la Phangcho hem vangpo, Chiri 11 abang ke nangpidet non, 1000 netum nangthakpo. Ahemphu aphansi netum longle nangthakpo pu anta ahem dam pen lahai ta pinpur damdam. Offer pidam. Tame lahai kapinpur alam abang ke Sarthe Phangcho abang ardi en-e si alangli la 21,000 alongle chelongvek nangpo arjap thip ajoine si pini labangso alongle kejoklo. Pini Phangcho hem alongle le kejok chot kali, Karbi Anglong alongle si kejoklo pu ansi ilitum kehok nangji laso, labangso alam pen ke. Lasi la Sarthe Phangcho along ilitum kacharlidun nangji alam dokok apotsi neli alangliphan choro vangtung. Lapen rat kachesong sitame chetodunlo, dak arjap un thiplo, kadokave ta si chibidunlo, ardi pidunlo, council aphan ta ilitum aphong aphong ta toipilo, pressure pilo, ingdoi pilo. Halailo si neli rat aphan ta labang chorolo. Lapen anparta me Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame choro nangkokpo, alanglitum inglen chet pusitame klem klemdetlo, chundetlo. It is better late than never pu abang English atum asarlamthe do. Longle thudet pen anparte der chet ma inglen chet abang chokthuji pu. Lasi inglen chet sita chun-e chundetlo kente. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kedo jasemet non CEM, lapen Revenue EM, pen kechenglok dak Dongkamukam Circle Office along ARO pen kechenglok. Alanglitum nangcherapdun raikom saikhi atum aphan an sitame choro pajirlo. Si kachoro abang ingthin chepe-ik nangne pulo, chorolo. Alanglitum arpu lo ahoklo, ahokpetlo. Lake choro non, choro re non klem nangpo, klem nangpo arpulo. Voiphit sita itum kachoro pen aning pathe pen mono phit paklem thuji aphan abangke choro me lasi alangtum aphanta choro pajirlo. Sita non apor keklem pon nangji dolang pu neli pudamthe abang lahelo. Dak don 9 lekai dolo pulo Bhagat pen Chauhan asangho atum pen adon arap atum do. Dak pen ketharle phlotlo. Non kedo damji konatlo? Hala abang ilitum tarli pame nangle. Karbi Anglong arlo ke lake binolo lake. Aron ri pensi kevanglo, aron ri pensi longle cherailo. Dak pen keterek nangpo, chujeng bajir sita Karbi Anglong pen angtan si bi nangpo. Lapen Karbi Anglong pen kacherap thangta avedet nangji, vote ta joklongledet nangji. Lapen ason amung dak kopi pi ma varsai kedo-an tame longledet khangjang nangpo alanglitum. Lake ingthin kachepeheno pu alam kalilo, det longri aron alam si pudamlo. Lasi council atum labang ardi pivek nangpo, Karbi Anglong pen angtan keponji aphan abangke. Laisi lo, lapen anpar sitame, la Phangcho hem alongle along pen akeche kebe atum aphan tharledet aphi abangke kopilo non kemanthu abangke, tebok terai atum ta nangklangbomlo. Nelitum ta longle apota do, sita bang nangdopithiplo, bang nangthijoklo. Bihari lapen keche kebe atum dohetlo pu alam nangklangbomlo. Lasi pulo, la Phangcho hem alongle along pen akeche kebe aphan tharle phlotle itum khei longri kejok kalilang. Keklem nangji dolang apotsi, non council pen prapjin pen keklemji aphansi choningrilo. Prapjin pen klem nangji pu neli kipu athe abang lahelo don atum rap atum. Neli labangso alam arjan kecheng pen ningjelo. Non laso eviction katharle along, ining karong alam do, lapen ning duk alam do pu. Ining karong alam ke chethan-etlo, mohet ta chundetlo. Pen ning keduk alam abang lahelo. Sarthe Phangcho alangli ha ningkan 1983 aningkan pen 1983 pen laso alongle chepahemphu pen alongle chelongle pong non 2024 aningkan ansi chelongpinlo. Laso angbong ke katiki kanghoi pen kechenglok cho-e chosom anta lake laso Bhagat atum si lake dak katiki detlo. Ningkan 41. Ningkan 41 nangkok ma? Inut amonit ahokpet akangsai kelong aphan ningkan 41. Hala abang lo ning duk me alam abangke. Lasi neli kecheng pen pulo, "Justice delayed is justice denied" pu areng kelok pen kipu. Labangke ahokpet akangsai kelong inglen thupik pulo tangte, ahokpet akangsai longledet ason mandet pu. Lasi non ephrang kevangji abangke ahokpet akangsai kipi kapaprapjinji aphansi neli ahin pen ke non Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum aphanta jasemet ke ardi pilo. Non ephrang ta lason panglen bomlang pulo tangte lake alanglitum keklem kangtungtelo. Rat pen ingdoi chot dam chot pu abangsi angthek langpo. Lasi nelitum non prapjin pen komat mat alongle si lapuson apatta che-odong chot seta alongle along kedo ke kechi kebi pu. Komat mat atum si kedo ma netum paklang ponpo. Lapen laso alam arjan mesi neli pachini thulo komat le lapuson dolang. Nelitum alongle ta apatta ke dolo ti jo seta bang kechi kebi si nangdopi hetlo pu atum jongsi do pulo tangte nelitum along nanglitum phone nanglo pen sitame pen kaprek kaprek ahin pen tame nangpachiniji aphan choningri ponlo. Lapen isi neli jongjong ning kedo nojin alamthe lake neli jongjong alam lo, chethan pon kangtung abang lahelo. Arnisi arni ta Phangcho hem nelitum kehai Bikram Rongphar pen nelitum lahai longle aphuthak kachedan kadokave alu kepangrum dam ahut damlo arnisi arni. Halaso ahut sarthe Phangcho ta dolo, lapen achor ta dolo, saru do alanglitum. Kachingki bom ahut sarpi abang kaningje do. Neli mahang dotik, neli rengtik abang ke laso alongle kejok van ke neli ke chethek tekang longlelo bon pu kaningje do. Mat pilo keman abang ke, pining aningkan abang ke alongle kejok vanlo seta sarpi abang ke avedetlo. Hala helo jongjong kedo nojin alamthe abang ke. Si non neli kapajutlo, si kejut ke ning arong ning pu apot neli si ning arong alam kethan pon kangtung lahelo, labangso alongle along alamthe abang lahelo. Non Chiri ingkoi ra isi alongle ke non jokphlotlo, lasi ladak abang ke Chiri isi abang ke Phangcho hem asor atum abang Karbi Club kesengji aphan abang ke rat aphan alanglitum pipo pusi alanglitum chekroilo, donation lo lake. Chiri isi abang ke rat aphan akejoi pen pipo, Karbi Club dak ahem kimpo, si laso Karbi Club along ke jok tame dak ke vangmelo, song dhorom alam vangvepin pen, ilitum khei isi mei isi pu atum an abang ke ladak itum chingrum dam adim lo. Si la Chiri isi pekpo lapen Chiri ingkoi an abang ke Phangcho hem atum abang si bang chitikipo, klem aling klempo, methang atum alongle lo. Lahelo dak pen isi ning arong abirta abang ke. Lapen kejutsi labang ke laso alongle pen kacherap lok pu ke kali sitame itum birta kelong abang ongdung atum abang laso Phangcho hem alongle along pen eviction keklem abang ke hala PGR pensi manghudet lapuson dokok. Lasi la Phangcho hem alongle along pen non eviction mate katharli asai angdeng ke lake PGR arlo le katharli kali, labang ke klardak nangji ilitum. PGR alongle along le katharli kalilang lake. Hala ke jongjong alongle labang ke non Chiri ingkoi ra isi abang ke. Si non PGR, VGR alongle along katharli nangji dolang. Si don atum rap atum, non labangso eviction kechundet abang ke ilitum chesong pulo tangte chun pu ke lake angthek lo. Lasi ilitum ning the nangji, ining bi nangne, ining the do nangji, lapen ining ding do nangji, anote chunvekji. Apotsi non laso PGR, VGR along ta ilitum kachesong abang ke ilitum ington nangnelang. Kachesong kangtonlo tangte lake chunchelo, si chesong abang ke ponbom nanglang. Si don marli atum, labangso alongle aphuthak kachesong lapu-an ajak keding, ining keduk alam ta dolo, ning ke-oi alam ta dolo, dak sonsuri alam dak dolo. Sitame niphai ingkoi ra pho arni abang ke, non la Phaikuni chiklo abang ke dak pen eviction abang ke klem abang ke chundetlo. Lahelo ning karong alam abang ke. Si Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame choro pajirlo. Labangso alam arjan nanglitum jongsi ning samjin pulo tangte nelitum aphan nangtum lamthe nangchipidun tha dak comments along. Nangtum kopuson ma labangso alam arjan kelang pen kopison pisi matha ma. Si pini la labangso alam arjan abang ke ponvetlo. Kardom.